Salam hore, Om Swastiastu. Halo sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Kali ini Kucita sudah bersama seorang pelaku seni yang mungkin merupakan salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Langsung saja, hari ini kita ngobrol bareng Gus Dé. Ya, Swastiastu. Swastiastu, Mbak Jero. Nyak sing orang Gus Dé, nyak kadéna nu truna nyak. Atu Suryanti ya. Nah, ampun request, wau. Ya, artinya kan di luar rumah, truna, artinya kan. Duh, duh, duh. Dan kéto indah bagus nggih. Murah-murah dikit-dikit. Biar gini. Boleh ditekein dikit dah. Dah, dah. Sudah tuh. Siap. Oke. Nyén kal sira kal niki panggil tiang. Nah, Gus Dé dadi, masih mau Tuaji dadi, masih. Tuaji né pang wénten, Tuaji sira kénten. Kan ampun, ampun nama bungkus ya. Tuaji Lor. Tuaji Lor. Lor. Oke. Béh, kasané enakan ngomong Gus gitu ya. Ah, kéto lebih akrab. Lebih akrab dari saya pidan aja mau. Ini ngampun ya, kénten ngewayang, kénten tiang satmaka dados kénten né makta rayunan wau ya Tuaji. Niki wédang, nah, gitu ya. Berarti saya upah yang berarti. Tiang udah ngupah semeton mangkin pun promosi, mangkin pun promosi. Oke, Gus Dé, boleh perkenalkan diri dumun. Nggih. Nama asli, kelahiran, asal, durus. Swastiastu, ton sareng sami, titiang wasta Gus Dé Upadana, nama lengkap tiang Ida Bagus Upadana Diksita. Titiang lahir bulan 27 November 1992. Asal dari Buduk, Mengwi, Badung. Ih, berarti kecilan, benar ya tiang kecilan. Ya kan, hah? Nah, mbok jani jak Tuaji sing mbok jero tiang tuh. Ndak, pokoknya atu 92, tiang 93, berarti tiang cenian. Apa men orang yang ini? Mana aja. Kan nggak mau kan? Emang nih, coba tuh nih ragané. Ampun tiang orang Tuaji, nyanan tiang orang tua, nyanan. Jadi mbok tiang, mbok. Maksudnya, ling pidan lapahné kan karena sering jak Tuaji kan membok gitu. Kénten, nah, makan kan tiang nikah. Yén tiang sareng Tuaji, wau membok. Oh, pas, betul, betul. Gitu ya. Aduh, aduh, nak podcast orang truna jak bajang, kan, nak muda, kan. Menolak tua, menolak tua, ten kenapi. Oke deh, tarik napas, buang. Semeton sareng sami juga di rumah nggih. Ikuti niki nggih, biar ndak ketawa simpatan niki. Oke. Gus Dé. Nggih, tiang, Mbok. Kelahiran 92, berarti mungkin tahun niki 32. 32, nggih, mangkin kari lah 31. Ya, tuh 18 boleh juga. Kéweh ngajak seniman, semeton niki nak pun jero dalang niki kéweh ben tiang. Oke, Gus Dé dari sejak kapan niki terjun ring dunia seni? Bercerita dikit mau nggak? Iya, niki nak ngorta, nggih. Awalnya tiang karena lingkungan, karena bapak juga seniman, kakek juga seniman, artinya tiang tumbuhnya dari kecil udah di lingkungan seniman. Nah, tetapi setelah tiang SMP dan SMA, seni tradisi ini hilang kok. Oh. Maksudnya gini, mungkin tiang terpengaruh oleh teman-teman waktu SMA, kuliah, SMP, tiang minat lebih ke musik. Oh, megambel atau gimana? Oh, musik, musik modern. Oh, ya, ya, ya. Musik modern, musik modern. Gitar. Gitar, drum. Nah, sempat yang juga private drum di Jalan Suli yang punyanya Balawan loh. Les privat gitu. Karena saking kena nyantap dot dadi musisi gitu ya, punya beberapa band juga. Tar dulu, berarti atu niki dari yang masih kecil nika masih diarahkan ke seni tradisi Bali. Masih, masih. Napi niki, nari? Nari, megambel, ngender, napi ja nika. Megender. Megender dan sampai wayang juga pernah diarahkan sampai make daun jepun. Tuajinya bikin daun jepun meguet-guet kénten, tiang wayang-wayang artinya dipakai mainan kénten. Oh, artinya udah tersentuh nika. Udah, udah, udah tahu. Dari waktu kecil udah. SD nika? SD sudah, udah tahu. Berarti niki setelah SMP? Setelah SMP itulah mungkin pengaruh teman-teman, artinya kan ya zaman juga lebih minatnya ke musik, musik, artinya pemain band gitu kan gitu. Sampai SMA atau gimana nih? SMA, SMA masih. SMA tuh ring dija kénten? SMA tiang di SMA 2 Mengwi di Munggu. Oh, berarti masih musik, meninggalkan, benar-benar meninggalkan seni niki? Tidak meninggalkan, tapi untuk fokus. Fokusnya ndak, ndak ada ke sana. Ndak ada. Berarti punya band akhirnya? Punya band. Band apa niki? Band-band dulu ada yang sempat punya album, sampai punya album namanya Alis. Semeton sami, artinya di griya sami, di griya semua, gitarisnya kan dari Legian juga, Gung Ade. Ya, itu juga satu band sama dia. Lama juga itu prosesnya sampai meninggalkan ini gitu. Ya. Nah, terus setelah lama-kelamaan, ah, sané passion raga sing ditu setelah umur sudah gini. Nika lagu, ampura dumun, nika lagu napi? Indonesia napi? Bali. Lagu Bali, bandnya? Ya. Oh. Berarti mangkin kan kari dong nika lagu-lagunya. Masih ada di YouTube. Di YouTube énten? Di YouTube masih satu album. Punya channelnya nika? Alis Band Bali. Channelnya? Nak channel artinya, oh, channel itu ya, ndak tahu ya? Iya. Ya, pokoknya ada. Alis Band Bali. Ya, Alis Band Bali. Mau balik. Penasaran, jalan yang tenuning. Double L, double L, ya, ya, Alis Band Bali. Terus, terus? Terus setelah itu kuliah, kuliah tiang di Unhi né malu, di Unhi. Berapa kali atuh kuliah? Nah, deh, nak malu. Penasaran nih. Kuliah di Unhi. Dados dumun, tiang mau jeda dumun. Tamat SMA tuh langsung kuliah, napi jeda dumun? Jeda setahun dulu. Berarti boleh jeda. Jeda, oh, jeda ya, setahun. Oke. Baru kuliah di Unhi. Unhi. Kuliah di Unhi karena saking rajin dan saking pintar. Percaya dia. Unhi, ya. Mencari agama, agama. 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 Kan daging seni. Nah, nah. Agama, pure. Agama, pure. Wow. Agama, agama. Sira yang mengarahkan atuh? Sendiri. Sendiri. Weh, sendiri. Tadi panggilan hati. Agama. Terus sampai 3 semester. 3 semester? 3 semester. 3 semester kalau nggak salah. 3 semester, seret, udah, nggak tuntas lagi. Bosan nih, Kak, selesai. Terus, terus? Terus setelah itu 3 tahun ngoyong, ada kemauan lagi kuliah. Berarti meneng niki. Setelah selesai di Unhi, meneng 3 tahun? Iya, karena nggak ngelanjutin lagi. Nak 3 tahun, artinya 3 semester di Unhi. 3 semester kan ya, selesai niki. Selesai. Ah, wis nika ngoyong biin. Ngoyong biin mau ngoyong, ngoyong. Kan kuliah. Tapi nak lama, artinya nak sampai setahun. Nah, setelah itu langsung daftar ke ISI Denpasar. Nyari jurusan pedalangan. Nika diarahkan. Nah, lagi kemauan sendiri. Nggih, terus, terus. Berarti banyak kemauan dia. Banyak kemauannya. Kemauannya tapi tidak tuntas, kan? Kan kada niki, terus, nah, terus. Setelah di ISI, mungkin karena, nah, itulah, ten uning mungkin tuntunan nggih, Mbok. Oh, jeg nyantap kena melajah. Pedalangan. Pedalangan. Berapa mahasiswa ada kénten? Ada wag seangkat titiang nika kalau nggak salah tujuh. Tujuh orang aja. Tujuh orang. Terus yang lulus, atau lulus kan termasuk? Lulus lah, semua. SSN, ih, lulus semua. Tujuh orang nika. Tujuh orang. Oh, biasanya wénten sané kénten. Lulus, lulus. Lulus sami ya. Lulus semua. Delapan ada, satu teman tiang dari daerah Ngelodeng, Bukit Pak Siro, asalnya ke semester berapa kadang sebut dah. Jadi tujuh. Tujuh. Delapan mestinya tujuh jadinya. Tujuh yang ya, tujuh yang lulus, kénten. Berarti atu ring pedalangan niki. Pedalangan, Kecamatan Pedalangan. Atu ajinya kan ampun, ayah, bapak kan sampun napi adané? Ayah nika. Ya, sudah memang dalang, kan? Dalang, nggih. Berarti atu belajar dari ajinya. Ya, belajar di rumah juga, artinya secara akademis juga di kampus, kénten. Terus dumun, tiang jeda dumun ya. Ya. Atu berangkat ke ISI nyari jurusan pedalangan. Nggih. Padahal sudah jeda beberapa Wih, lama. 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 Itu kok bisa memberanikan diri nyari pedalangan? Itu ngulang malih dari nol dong. Ah, gini, ada, apa namanya, satu kisahnya, kisahnya, jujur kan terus terang niki, sareng ida dané. Aduh, kok raga asané aja. Dini sing asané beneh. Ditu sing asané beneh. Gitu kok. Saya jujur kan gitu terus terang. Dija ya beneh né raga nénénan gitu. Di opsi pedalangan niki titiang tidak banyak memikirkan tentang apa itu pedalangan gitu. Cek masuk kan di pedalangan. Tapi sebelum tiang masuk di pedalangan, tiang kan basicnya mula bisa ngender kok. Iya. Artinya ngalih gending ngendere, ada timpal sik ngalih kengken gending kayone, kengken gending kene, gitu. Memberanikan diri lah langsung ke kuliah ke ISI. Nggih, ya. Terus itu kan harus belajar yang namanya olah vokal. Olah vokal, ya, betul, betul. Gimana itu? Ya, belajar di sambil jalan itu mau. Tapi timpal-timpal, teman-teman yang di ISI yang mungkin tamatan Kokar udah, weh, jago udah wayang top lah gitu. Kita kan baru tahu nih mengenal, artinya mengenal sih mengenal pedalangan, tapi tidak mendalami. Tidak mendalami. Ya, itu sampai, nah, sekedar gitu kan ya. Ya belajar mau sambil jalan proses. Nah, mungkin di sana pendewasaan mau. Pendewasaan artinya, oh, memang raga harus nyalanang nih. Gitu. Sekebedik tiang sambil jalan, melajah vokal, nguruk nopeng. Jak tu aji, jak mbok kan man. Berarti mana duluan melajah wayang dumun berarti kan sebelum nopeng? Wayang dulu. Oh. Nah, saya kan cerita tadi sama Mbok, artinya dari kecil saya udah punya, ada basic. Iya. Nah, tapi nggak Nggak keterusan. Nggak terusan. Nah, sekarang ngulang lagi. Ngulang dari jauh tahunnya itu. Benar. Kan kita tidak pernah melakukan itu kan, ngulang lagi dari awal jadinya. Ngulang lagi. Karena masa kecil itu anggap dah kita karena udah didoktrin modelnya kamu harus gini, belajar gini, mau kita disetir modelnya. Nggih, nggih. Ketika sudah dewasa kan kemauan kita. Nggih, betul. Tapi balik lagi sekarang untuk ke tradisi lagi menari kan itu memang benar-benar ngulang dari Ngulang, benar-benar ngulang. Iya, nah, nika pun mungkin itu dah proses ya, Mbok, ya, dibilang artinya melajah nopeng, ngewayang ling awal, terus yang masuk di ISI. Nah, setelah jalan terus mau tamat, mau tamat lagi. Banyak yang gini artinya, kengken Gus Dé nenek nang jeg, kenap bin jeg, tamat apa sih gitu, modelnya seken sing dadi dalang gitu. Nah, akhirnya, ya bagi saya motivasi itu, Mbok. Artinya mulai pendewasaan diri, motivasi, oh, raga ketuang, raga harus memang disuruh belajar lagi, belajar, belajar, belajar lagi gitu, muruk nopeng. Nah, setelah mau lulus, biyen berpikir otak, ngujang sune. Ngujang sune, gitu. En dalang kalau di Bali kan kita istilahnya bukan, nah, ada sih beberapa dalang komersil, tapi kan karena tongos mungkin, nak mungkin kita artinya promosi gitu sama topeng promosi. Pang ngelah raga pegangan artinya gaé. Ngujang nih nyemak gaé nih. Nah, akhirnya punya ide. Tapi ling pidan mula tiang demen suasana maben-aben tuh, Mbok. Masuk ke ranah kene nih. Pitra Yadnya niki. Kan dadi pidan nyen mati temuyuk nih. Ngambar tiang wadah-wadah. Ngambar wenten timpal tiang ari Kingking adane. Ngambar tiang wadah-wadah. Ngae lembu-lembu. Jeg to aben di tiang gambar di tiang, jeg tancap tiang temuyuk tu toto neng di gambar itu. Ya ampun, ada saksinya berarti ya? Ada saksinya. Ari Kingking, Ari Kingking namanya dari Buduk. Yo, bu aja artinya mau ngambar temuyuk, ngambar kene artinya, mati temuyuk nih ngambar wadah, yo langsung aja ngentan. Nah, setelah itu, ah, ngujang sing gitu jemak gaé di gitu. Asana raga magaé dini sing asana ada unduk, ditu asana sing ada unduk. Belajar. Belajar lagi. Nah, bapak sama kakek kan memang seorang undagi, undagi artinya pelaku seni, dalang, topeng, sama undagi wadah juga. Artinya dari segi genetik mungkin kan ada. Ya. Tapi genetik itu kita tidak memperdalam lagi kan percuma jadinya. Ya, benar, benar. Terus enten melajah tiang bin. Ah, polih titiang sik almarhum Gung Aji Supartamo, Supartamo di Lumintang, akhirnya jagi ngwangun kenten pun balé-balé yang dikasih tahu sama beliau juga. Kene, kene, kene. Nah, ada lagi satu Kak Angku di Kuta. Nggih. Di Kuta, di Banjar napi nika nah, Banjar Anyar, san paling sikelon nika. Banjar Anyar Kuta. Intens tiang kemu. Intens artinya kengken nak ngae wadah gitu. Kengken nak ngae wadah. Terus kemu, artinya raga melajah sampai orene jak mungkin kalau ragane nonton Kak Angku, coba sebit tiing tu kayak gitu. Sebit tiing, sebit tiing gitu. Nyebit tiing dia. Nyebit tiing, nyebit tiing gitu. Nyak tiang nyebit tiing artinya gitu. Nah, mungkin kan itu caranya beliau mengetes gitu. Terus itu sudah lama berproses, jalan, jalan, jalan. Nguruk, Sané bani raga sané né nah gitu tiang. Bo tamat, bo tamat. Udah, artinya sudah tamat S1 di ISI niki. Iya, udah tamat, udah tamat. Terus itu coba tiangé ngaé miniatur wadah. Artinya nganggo réng, nganggo réng, nganggo réng. Coba tiangé karena saking dot kena. Penasaran, penasaran gitu. Yén ngaé struktur yang gedé kan nggak berani kita karena belum patén kita. Benar, benar. Nah, ini cenik nah, nah, ini cenik. Aji réng, aji réng gitu. Kéné sané, kéné sané gitu. Nah, setelah itu mulailah bani bené muka tes tiang mau. Di griya. Artinya nyewa kontrak nika. Nampek saking griyanya. Nampek, nampek di, oh, artinya, lot griya gitu. Artinya atu modelnya Gus Deni langsung punya keinginan, "Ah, saya akan bisnis ini." Iya, iya. Yén orang bisnis, nah bisnis, yén orang yang kan nah kita mau bisnis. Ya, kan bisnis namanya itu, wadah, nah, artinya orang tua mensupport juga, ayah kan seorang pelaku seni, undagi juga nih, juga. Ya, nika pun atu mensupport. Juga, artinya niki keturunan dah nika, tidak bisa. Artinya keturunan yang pernah putus beberapa tahun dilanjutkan lagi. Benar, benar. Memang gitu. Ya kan, antara kita percaya nggak percaya, nah, model cara tiang pun, cara tiang nyén kadang bisa seni sangat modelnya coba yang tarik ulur lagi pasti ada. Karena itu memang reinkarnasi ke kuda. Kita kan percaya nih kayak apa? Memori, memori kan ya, benar, benar. Berarti dari tahun berapa nih kak tuh? Tahun napi nih kamu? Kénten né badé ya namanya. Ya, badé nika. Badé nika. Puh, tahun kuda ini kamu ngensap ya. Tamat kuliah tahun berapa? Aduh, udah bin ngensap ya, Bu. Aduh, niki loh. Sekitar pandemi, pandemi. Wih, udah, sebelum, udah jauh udah lah. Jauh. Nah, duh. Anggap dah 2014 nih kan dah, 2015. 17 apa kuda nih kok? Ya, sekitar nih, ya, tiang aja tamat 2015. Ya, sekitar nih. Atau 2016 mungkin, 17. Ya, sekitar nih pun. Kan kuliah dulu fokus, Bu. Iya. Kuliah artinya. Kan tamat nika dah bilang. Tamat itu dah langsung. Akhirnya langsung. Proses nyewa kontrak tanah membangun tidak sesuai realita ada sen. Artinya, kenapa nika? Waduh, kelo sing ada nak mesen nih nah. Berarti dah, di saya ada nak mati nah. Ini dah, badé niki dah tiang pertegas, badé niki adalah wadah kalau orang Bali nika bilang untuk yang mengantarkan ke gini ya semeton ya, untuk mengantarkan ke tempat jenazah ya, ke tempat peristirahatan terakhirnya itu badé. Nah, itu dah. Berarti nggak ada yang mesen niki, itu tantangannya lagi kan? Tantangan lagi. Artinya terus terangin titiang dikasih modal dengan orang tua juga, lama nggak gini, nggak ada laku kénten, Mbok. Nah, ada laku, wah, demen ati, Mbok. Iya, iya. Demen ati ya. Biarpun nak menganggap badé itu sebuah apa ya, pelengkap upacara ya, bagi yang apa namanya ne yang buat, pelaku, yang artinya membuat. Ya, artinya kénten pun bangganya luar biasa. Bangganya luar biasa. Terus énten setelah berjalannya waktu kan suwe proses niki. Banyak godaan. Berapa lama nika buat badé nika tuh? Kalau untuk kerangka tiang kan pakai kayu nih kok. Nah, sampailah artinya 1,5 hari tanpa ditukup payasan dulu nggih. Artinya sampai mejujuk triplek aja gitu. Satu hari, satu setengah. Ya, 1,5 hari. Oh, artinya bahan-bahan itu sudah siap, tinggal kita sudah, gini. Sudah di stok dulu, Mbok. Oh, gitu. Ya, artinya kita nyetok, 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 nyetok dulu gitu. Oh, udah ada kan stoknya. Mungkin nak, ya, bener. Nak sing nawang jarak nak ngaben kudang hari kan artinya gitu. Atu memang sudah menstok nika modelnya. Oh, iya, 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 iya. Ampun, artinya nak sesuai dengan berlangsungnya, berjalannya waktu nika kan banyak godaan, artinya di pis, di apa aja, banyak, Mbok, banyak. Sampai tiang akhirnya ingin memutuskan suud gén, Mbok. Oh. Suud gén, Mbok, gitu. Ada sing kuat, Mbok, tiang ké. Itu artinya dalam hati suud gén, Mbok. Tapi ketika tiang orang suud gén, Mbok, gitu. Artinya terngiang-ngiang di pikiran, berarti sing raga nyerah énggal tuh. Gitu. Ah, masa raga gitu nah gitu. Terus yén raga nyerah, nah tiang terutama niki, Mbok, untuk usaha niki, nah usaha ampun nggih. Titiang memang jiwa punapi nggih, Mbok. Artinya menyama braya masih, Mbok. Iya, iya. Bukan sekedar komersil uang, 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 dan Menyama Braya. Artinya yang saya harapkan dari Menyama Braya nika, doa dari seorang nika sangat mempengaruhi kénten. Kan raga doané luung kan, tuh madak ja, oh, Gusti pang kéné, pang kéné, kéné. Kan doa itu, Ya, ya, ya. Né luung-luung kénten. Wah, masa nu kéto suud nah, gitu. Ya, ya. Asané ja suud to, yén raga suud terus nyalan to, ujang nyemak gaya. Kan kénten. Nyemak gaya. Biin tiang artiné ngedén-ngedén nang bayu, ngedén-ngedén nang bayu karena banyak godaan, ah, tan perlu tiang bilang nika godaan. Artinya prosesnya panjang untuk sampai ada di titik ini kan gitu. Tiang hitung sampun majalan 10 tahun tiang. Niki nggih. Nyalanang niki. Napi wastan kénten nih usahanya nika? Usaha simpang badik. Simpang badik. Nggih. Becik nika. Yén ning simpang. Badik, simpang nah mriki ring Simpang Badik. Sekalian pun niki promosi ya. Dados yén ke Simpang Badik. Simpang Badik, tapi sira uning. Kénten mau artinya 10 tahun nika tiang anggap belum apa-apa juga. Maksudnya bukan dari segi untung atau napi nggih, dari segi karya mau. Masih dalam tahap proses belajar mengasah diri. Nika atu yang ngaryanin wénten sareng kénten? Ah, wénten, mangkin wénten tiang ampun ngelah tenaga. Oh, wénten. Berapa orang nika? Kalau nggak salah dulu 5 sampai 7 nih. Iya, oke, ampun nika atu. Ya, setungkara nak lem buduk sami artinya kan. Iya. Napi rane kéné itu, Mbok? Apa? Apa napi? Duh. Aduh, sebun, sebunan, napi? Sing sebunang. Napi? Oh, ayo, ayo, ayo. Aduh. Nih, ke tiang. Membuka lapangan kerja. Lapangan kerja. Coba maksud tiang. Membuka béh mara yang orang mau milu gitu. Bisa sebun orang. Setia kan dija ya kalau arah tiang ngantos dumun keni ya menantu atu kénten. Ya, itu termasuk atu nika membuka lapangan pekerja buat warga di sana, saudara-saudara di sana, sira uning nanti berkembang malih usahanya, malih wénten sané ajak ngaryanin kan kénten, artinya berbagi rejeki, rejeki semeton rika wénten ring atu kénten nika tuh. Terus kénten setelah berjalan ampun niki mau kan ngajak artinya tenaga kénten. Karena tiang ampun ngelah anak cenik, mangkin ngelah anak cenik artinya kan fokus sama anak cenik. Kan sing mungkin tiang pus di gudang aja, paling kan ke gudang nengok kénten kéné. Jangan nyemak kayak ini nih, ini nih gitu. Pokoknya terus, pokoknya terus. Tawang mbok tiang mara bisa muruk maca Bali. Hah? Mara muruk bisa maca Bali. Artinya setelah baru nikah, baru lafah bisa bahasa Bali. Sastra Bali. Boren lucu. Lucu. Niki 4 tahun ring ISI nika punapi antuk nika? Waktu di ISI belum full, belum full. Artinya cén madan ikara, ukara, dija tongos nika belum, belum, belum. Terus baca-baca dialog atau gimana? Iya kan tulisan Latin. Kira tuh. Gitu ternyata terbongkar di OR hari ini semeton kan, ya. Jujur, jujur. Benar, jujur. Benar. Jujur artinya baru mengasah Berarti diri. Baru niki, baru. Mengasah diri. Artinya Aku harus mabalap ya tiang, tiang sing bisa masih. Nah, artinya begini, Mbok. Raga totonang terus disuruh belajar. Iya, iya, iya. Artinya ilmu itu kan nak sing telah-telah, Mbok. Raga tuh dipacu terus berinovasi, terus artinya belajar, mengetahui tentang apa aja nika kénten. Kenapa tuh wau niki tertarik? Ah, gimana? Tuh pun. Mungkin nggih, Mbok, nggih. Énten-wénten artinya né nuntun, Mbok, nggih. Dan mungkin tiang kéné, Mbok. Mbok, busan tiang cerita artinya dari sekian tahun, dari SMP, SMA, nak sama sekali artinya nah ngambar sing taén lah, sing biin jemak jani biin mara kénten wayang nopéng sampai ke jag Bali laku kénten. Padahal pidan nak cita-cita sastra Inggris, Mbok. Nyangat-nyangat niki. Oh, ben nyangat-nyangat uling band jadi sastra Inggris. Duh, memang niki jag napi rereh di griya wénten semeton. Ya nak ngorang di Bali ané kéngkén jag ada niki di griya né napi rereh wénten. Tapi semasih nika positif atuh. Ya, kan kenapi. Yang penting tidak ke arah yang negatif, negatif. Nika ampun ya banyak yang mengapresiasi juga. Kenapi niki boleh diceritakan apa? Kok apa yang mendorong sampai tertarik banget sekarang? Artinya dengan niki. Nah, nulis apa, baca Bali. Baca Bali niki. Nah, satu karena keinginan, ngéten, Mbok. Dua, karena demen masih jani, karena raga mendalami wayang itu kan. Iya. Perlu raga kanda, Mbok. Benar. Kanda, topéng juga perlu kanda. Benar. Kanda itu kan diperlukan literasi literatur. Iya. Ding dija tegané. Kita kebanyakan kan ngwali, Mbok. Benar. Ngwali, artiné pang seken nak ngenén, artiné ngwali nika tutur pang ngenén, benar, edukasi pang ngenén, raga pang sing ngawag kan kénten. Kan perlu raga memaca, memaca, artiné. Nah, dari sanalah tiang dot artiné melajah pang seken raga artiné makanda kénten, artiné yang berbobot lah kénten. Dibuka buku, artiné dini kéngkén tongosné, dini karya kéngkén, oh, uling dija raga kénten, kénten, kénten nika, makané kemauan rasa nika kénten. Dan setelah dijalani, wih, enak ya? Enak nah kénten, asik di nah kénten. Nah, mangkin artiné linier, tiang mau linier itu kan, nak tiang di griya kan wénten masih sulinggih, artiné wénten nak magedong-gedongan kan, wénten ngwacén putru, artiné nak ngaskara mamukur wénten ngwacén pamutruan kénten. Artinya berkesinambungan. Benar, benar. Tiang sing nawang idup tiang kal kéné. Kayang niki ketekan bingin kudang tiban, niki pun dados Tu Pranda, kéto mah tiang. Nawang tiang Tu Pranda, tiang tangkil, kéto mah tiang ben beberapa tahun sebetulnya. Ya, aduh, berarti tuh niki bisa dikatakan mangkin itu kan usahanya yang sudah memang benar-benar sudah berdiri nika kan simpang badé. Betul. Selain nika mangkin kan ngewayang, betul, kan nika kénten taler nopéng wali juga. Wali taler. Berarti kalau ngewayang niki ngewayang lemah napi wénten wayang malam? Wénten wayang peteng, wénten taler wayang lemah, wénten taler nika. Berartinya atu yang modelnya kayak wali juga masuk niki. Inggih, kan tergantung nak kénten artiné request nak, tiang dot wayang peteng nika tuh kénten mangda ramé gedé, napi Semar Begulingan, napi Batél, napi kénten. Oh, berarti pakai kelir ya? Pakai kelir, lengkap. Kalau wayang lemah baru yang nah, benar ya. Kayak kita kolaborasi itu ya. Ah, dija dak lah. Ten di tuak bayo satu. Menyah dalang. Tiang ngantos-ngantos undangan kan niki mendan ya biar kelajak kolaborasi niki ya. Aduh, nggih ngaryanin kénten atuh ya atuh lah kena topéng tiang itu atuh ampun nopéng tiang cén topéng wali pang raket tuh sebentar. Pang sing milah kéné. Iya, iya. Berarti sekarang niki lebih pokoknya udah ketok palu pun ini. Ini artinya ini style saya, ini passion saya diki. Iya, iya, iya. Artinya nah dari sastrawan Inggris sing betul nang. Kinen dados napi dadosné sastrawan Bali jadi. Wah, lu sastrawan aing marang. Kalau sastrawan tuh nulis ya. Nulis, ya. Artinya bisa ten, bisa memaca. Benar, benar, benar. Nah, untuk harapan ke depan niki. Titiang, harapan titiang ke depan ya untuk diri sendiri niki. Dan juga untuk seni. Inggih, untuk diri sendiri dumun nggih. Untuk diri sendiri titiang tetap artinya belajar sesuai koridor, kénten artinya berinovasi dengan diri sendiri, tetap belajar. Dan untuk khususnya seni, seni adalah kan akar kita di Bali, Mak. Yang dinaungi oleh budaya nika, jangan sampai artinya lepas kita dari akar niki kénten. Bagaimanapun juga nika contoh niki yén sejoh-johné raga berangkat artinya milah kénten, tahu-tahu ke jumah ngiringang dadi mangku. Benar. Tahu-tahu ke jumah, yé dadi dalang ya jani. Benar, benar. Gedé-gedé tegah titel yé dadi dasar nak yang ngiring jani. Itu artinya power spirit raga di Bali itu tidak bisa dipisahkan dengan agama dan budaya. Nah, nika mawinan Ida Dané sareng sami, artinya semeton nika, mari kita berbuat untuk seni budaya, untuk akar raga di Bali. 99% orang kita bisa berencana, berencana, betul. Tapi lagi 1% tuh tetap. Cara tiang mah busan. Dadi dot, dadi kenah pemain band, dot, dadi kenah sastrawan. Yé, dini masih kena. Ya, ujung-ujungnya balik lagi ke kandang, gitu istilahnya semeton. Ya, harus dilakonin nika. Intinya tetap berkesenian, prosesnya dinikmati. Kita tidak pernah tahu, mengalir aja intinya. Mengalir aja, ya. Yang penting positif kan, positif, ya, Gusti ya. Ya, terima kasih banyak niki karena kendala untuk waktu niki, kayak niki jak ngobrol malih sareng Atu Ajinya ja durung niki tiang semeton. Anaknya, kénten dumun anaknya dumun yang muda-muda dumun. Jadi buat semeton sareng sami jangan lupa follow nika IG-nya ya. Simpang Bade. Simpang Bade di FB juga. FB juga ada. Simpang Bade. Ya, ning ngrereh wayang dados taler nggih langsung nggih hubungi, napi wénten kénten IG-nya yang lain wénten? IG ada, IG pribadi niki. IG Ibu Padana Diksita. Nah, ke taler TikTok wénten? TikTok ada. Napi nika? Gusde Padana. Oke, ya ning ngrereh wayang dados mrika topéng wali dados. Énten kolaborasi dengan tiang dados langsung. Boleh juga, tapi lewat tiang, guys. Kan tiang motong. Oh, kénten. Oh iya, iya. Kénten kok semeton. Nggih patut nika nggih tiang nurut nggih. Soalnya tiang inovatif mangkin ngrereh wali mriki nggih ya. Ingat isin tiang nggih. Nggih kénten sekalian tiang promosi nika. Ya, pokoknya sira uning wénten galah nanti kita bareng-bareng. Ya, siap. PKB nyarengin? Wénten. Ring? Wayang nika, Bu. Wayang tanggal berapa nika, Gus? Tanggal 27 Juni nika. Jam? Malam. Malam, oke. Nah, semeton sareng sami ya bisa nanti kita tonton mestinya ring PKB tanggal 27 Juni. Nggih. Kalangan api polih? Aduh, nika sampun. Cek jadwal nggih semeton nggih. Niki nak kéweh. Titiang nak kénten. Cek sibuk niki semeton. Badé liu nak nih niki kénten tuh. Minyak niki langsung kénten niki ngewayang malih jebos niki malam niki tiang ampun uning acara. Astungkara nih, astungkara. Astungkara sing pegat-pegat. Astungkara sami pokoknya rezeki mesama yén sampun tulus ikhlas. Tulus ikhlas, betul. Oke. Niki nak tiang ngicénin Neo Nirmala Oil niki, mangda pang lancar jaya sami pokoknya, kesehatan tetap terjaga. Kan niku modal kesehatan. Iya, harus sehat dumun baru bisa kita bekerja dengan sebaik-baiknya. Oke, adalah Neo Nirmala Oil, minyak kelapa yang terbuat dari bahan rempah-rempah alami yang khasiatnya mampu meredakan hampir semua jenis penyakit. Oh, bisa, kénten ya? Oh, iya, iya. Sekalian nih, sekalian nih. Ih, betul, betul, betul. Bagus, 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 nggih. Bisa dibalurkan ke seluruh badan, tubuh, taler dados diminum. Oh. Minum campur air. Minum seperti sirup, 1 sendok makan, langsung diminum, wusan nika langsung dah minum air. Oh, iya, itu kan nak kénten ngelur kan, suara vokal, sira uning biasanya asam lambung atau gimana. Ya, betul, ya. Dados niki dikonsumsi, nggih. Mudah-mudahan sehat selalu, Gusde. Rahajeng taler, sehat selalu. Semeton sareng sami, jangan lupa tonton video ini sampai akhir ya. Élingan niki simpang. Nika gantian orang élingan simpang. Simpang, alih wayang, alih topéng, alih badé. Nggih, isin Cita Dewi. Nggih, semeton sareng sami jangan lupa subscribe channelnya Gus Meni, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin Gusde Padana. Lalu sareng pamit, sinah antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore, Bun. Salam hore. Dadah. Dadah.